Ami ta Sylvia van der Biesen, One Team semper t'e. Mi a kumsa traha ofishalmente prome di yüni diesnuebe ochenta. Prome ku esei mi tabata tin tres luna di pre-klinis. Na aña 93 mi a pasa pa un otro afdeling, anto diesnuebe 98 nos a hasi e opleiding di kardiologia. Nos tabatin e tres kardiolognan ku a bin Aruba ku a pusha masha mes pa hasi e opleiding. Lokual mi gusta mas di mi trabou ta tempu mi tabatin diesdos aña mi a bisa ku mi ke bira un enfermero. Pakiko? Pasobra mi a lanta un mainta i mi mama tabata malo drumi e kama i komo un mucha nan no ta konta bo muchu. Anto mi a bisa mi kier bira un enfermera pasobra mi kier yuda mi mama. Mi ta kòrda bon, mi a bai para den un huki, anto mi a resa pidi Dios yuda mi pa mi bira un zuster pasobra mi kier yuda un mi mama. Anto esei tabata algu ku mi no ta lubida mas. Anto esei a sosodé tambe. Dus mi por a yuda mi mama promé ku el a sera su wowonan. Traha den tim ta e kos ku mi ta gusta mas. So nos trabou no ta algo ku mi so tin ku hasi tur kos, pasobra e kos ku ta prinsipal den e trabou di enfermeria ta e kontinuidat, lokual ku ami no a kaba, e siguiente wara tin ku sigui kuné. Anke tin ora e ta un tiki fastioso pa esun ku ta sigui, pero esei ta e realidat. Nos niun por bisa ki ora nos ta bira malo i kiko ta sosodé ku nos salud. Dus esei mi gusta, e teamwork anto. Mi a wordo escogi pa empleado di luna, pero esey cu ta algo cu nunca mi tabata kier. Mi ta un hende masha simpel mes. Mi ke haci mi trabou, anto pa mi tur hende ta importante. Als je kijkt naar Trusted, dan ben je voor ons ben je gewoon echt een teamplayer, want je doet het altijd samen. Je neemt je verantwoordelijkheid. Je hebt heel veel begrip voor iedereen en heel veel begrip voor de situaties. Mensen voelen zich veilig, krijg ik ook echt terug. En ik denk dat dat heel belangrijk is, dat je iemand bent waar je op, waar we op kunnen bouwen, maar ook kunnen vertrouwen. Nou, dat je getalenteerd bent na al die jaren, dat heb je echt wel laten zien. Je weet van aanpakken en je bent gewoon echt toegewijd tot patiëntenzorg. Dus voor ons ben je gewoon een ideale nurse. Sylvia ta un enfermera ku un kurason puru pa su trabou. Su dedikashon pa su pashèntnan ta inmenso. E ta stima su trabou en bo por wak esei. Sylvia ku i ku puntje op de i. Dus esei ta ami. Nos semper t'ei.